Pamiarsa, ring galah ungkuran kesenian Taman Penasar sayan rered kamanahang olih para yowanané. Punika mawinan muatang wimbakara sakadi sané kalaksanayang ring Pesta Kesenian Bali kaping 47. Taman Penasar pinaka kesenian sané ngabungang sawatara baga sakadi tembang pupuh, peneges, penegteg, pabligbagan, saha swaran musik geguntangan. Punika mawinan muatang kalaksanayang wimbakara ring sajeroning nglestariang kesenian Taman Penasar. Manut pembina tembang I Nyoman Wija Widastra, lomba Taman Penasar kabuatang pisan ring PKB, mawinan madaging tetuek tur pangruhan sastra agama sané dahat mautama majeng umat. Sebetulnya begini, kalau dari tiang, Taman Penasar niki, tiang dulu mengucapkan terima kasih sekali kepada dinas terkait atau umpamanya termasuk Dinas Kebudayaan karena sudah menampilkan Taman Penasar ini, karena Taman Penasar ini boleh dikatakan membawa misi-misi agama atau isi-isi agama itu semua. Apa yang dimaksud dengan Taman Penasar? Taman itu kan tempatnya bunga. Bunga itu adalah sekar, sekar alit, sekar madya, sekar agung, dan sekar ari. Juga dan penasar itu artinya penyampaian mengenai sasaran. Dari sekar-sekar alit, sekar madya, sekar agung, sekar ari itu tembang-tembang itu semua yang mengandung isi-isi agama itu kita sampaikan kepada masyarakat untuk mengenai sasaran dengan keindahan tabuh, vokal, dan tutur-tutur yang terkait sor singgih basa dan yang lainnya. Kalau untuk itu saya minta ini harus dilanjutkan karena ini memancing generasi muda untuk maunya belajar isi-isi sastra melalui tembang-tembang itu. Kalau istilah sekarang kan melajah sambil magending. Nah, gitu tuh. Punika mawinan paikatan dané ngaptiang mangda lomba Taman Penasar puniki sida kalanturang kantos ring galah pungkuran. Tios nudulin manah yowanané mangdané sida mlajahin tur ngresepang daging sastra nglintangin tembang. Asapunika taler ring Taman Penasar puniki madaging sor singgih basa. Andika, Bali TV.